De Restaurant social ass eng Restaurant, wou d'Leit kënnen hikommen a fir 50 Cent iessen. Kréien se eng Entrée, eng Zopp, Plat an Dessert an nach e Bréitche fir mat op de Wee, well déi Leit, déi bei eis kommen, oft nëmmen eemol am Dag iessen, sou dass et soll schonn bäihalen an dass se nach eppes mat hu fir duerno z'iessen. Ma all Moies fueren eis Ekippen an den Auchan, mat deem mer säit 2009 e Partenariat hunn. A si recuperéieren am Fong all déi Liewensmëttel, déi de Supermarché net méi ka verkafen, well se geschwënn oflafen. Dat sinn 120 Tonnen am Joer. An déi Saache kommen da bei eis an d'Kichen op eisem neie Site op Suessem. Do preparéieren d'Ekippen d'Iessen an dispatchen et dann an eis verschidde Restauranten, hei zu Hollerech, ma och zu Esch an deemnächst zu Ettelbréck. Déi Leit, déi bei eis an der Kiche schaffen, si Leit, déi en mesure de réinsertion professionnelle sinn. A si sinn encadréiert vu Chefkäch. A voilà, si preparéieren dann all Moies d'Iesse fir déi nächst Deeg a fir den Dag selwer. Par rapport zum leschte Joer hu mer scho gemierkt, datt de Besoin méi héich ass. Dat heescht, mir hunn hei am Dag zwëschen 250 an 300 Leit, zu Esch ëm déi 150 bis 200. En total sinn dat am Joer 2022 125.000 Repasen, déi rausginn. Am Verglach, Joer virdru waren et der 95.000, dat heescht, gesäit ee schonn eng Progressioun vu 25.000 Plats, wat schonn enorm ass. Ech mengen, d'Liewe gëtt méi deier fir jiddereen. Dat heescht, et sinn och, et sinn net méi déi klassesch Obdachlos, déi eis Clientèle ausmaachen am meeschten, mee och Leit, déi eng Aarbecht hunn, wou et awer ab dem Mount, Mëtt vum Mount net méi duergeet mam Iessen a mat de Suen an dann eben heihinner kommen. Déi klassesch Working Poor leider.